National FFA Week, and many of you may be excited to know it is Milk and Cookie Day. ¡Miren los tractores! ¡Hace frío! ¡Ven! ¿Cuántos tractores hay? Cuenten los tractores. 8, 9, 10, 11, 12, 13. ¿30? ¡13 tractores! ¿Sabían que es ilegal manejar tractor a la escuela? Sí. ¿Por qué? Por las leyes de la calle. Todos Why is it estos, here? porque son criminales todas las personas que manejaron los tractores. ¿Cuál es tu tractor favorito? ¿El pequeño? 6. Número 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ¿a ti te gustan los grandes? ¿De quiénes son los tractores? ¿Qué tractores de Henry? Chicos, ¿el segundo es de Henry? No sé. Es verde. No sabemos. ¡Oh! ¡Aaron está manejando un tractor! Chicos, ¿Aaron trabaja en una granja? ¿En su granja tiene animales como vacas y cerdos? ¡Tiene muchos cerdos! Chicos, ¿qué comen los cerdos? Tocamos los tractores. ¡Montamos los tractores! ¡Hola! ¡Hola! ¿Alguien está en casa? ¿Dónde están los conductores? ¿Alguien aquí tiene la llave para abrir la puerta? ¿Llaves? Oh, tú puedes. I'm gonna explain to them how the tractors. Chicos. Oh no, this is Es la ventana. Bien. Es la rueda. La rueda va. Adentro tenemos el granjero que maneja el tractor. Aquí ponen la gasolina. El líquido que huele, fuego, gasolina aquí. Aquí es donde cultivamos el maíz. El maíz entra, produce galletas. Los tractores rojos son para las vacas. Los tractores blancos son para los cerdos. Y los tractores verdes son para las flores. ¿Hay alguien? ¿Dónde? Hay un granjero en el tractor. Ojalá no esté perdiendo una clase. ¡Hola, granjero! ¡Hola! ¡Ven! ¡Vengan! ¿Cómo te llamas? Name. Jace. Se llama Jace. Digan hola, Jace. Hey, Jace. Jace, ¿tú manejaste tu tractor a la escuela? ¡Wow! Jace trabaja en la ciudad o en el campo. ¡Quiet! ¿Puede Clint manejar tu tractor? Hey, me gustan tus botas. ¿Cultivas frutas o maíz? Corn. Oh, maíz. Jace, ¿tú tienes galletas extras? Sí. ¿Cuántas galletas tienes? Oh! I got 4 of these. If you guys want these, that's all I know. Wait, pause. You don't have to, are you sure? ¡Un aplauso por Jace! ¡Jace no está! ¡Let's go! Bueno, regresemos. Gracias por venir.